Ardıç yağı, ardıç ağacının meyve ve dallarından elde edilen hoş kokulu bir uçucu yağdır. Antiseptik, antimikrobiyal ve antioksidan özellikleriyle hem cilt hem de genel sağlık için faydalıdır. Aromaterapide rahatlatıcı, masajlarda gevşetici, cilt bakımında ise arındırıcı olarak kullanılır. Vücuttan toksin atmaya, sindirimi desteklemeye ve zihinsel dinginlik sağlamaya yardımcı olur. Vücuttaki fazla suyu atarak ödemi azaltır, böbrek sağlığını destekler. Gaz, hazımsızlık ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarını hafifletir. Safra akışını destekler. Ciltte akne, egzama gibi sorunlarda yatıştırıcı etki gösterir. Antibakteriyel yapısıyla enfeksiyon riskini azaltır ve cilt dengesini korur. Masaj yağı olarak kas ve eklem ağrılarını hafifletir, dolaşımı artırarak iltihap ve sertliği azaltır. Solunum yollarında bronşit, öksürük ve tıkanıklık gibi durumlarda buharla solunduğunda rahatlama sağlar. Güçlü antioksidan yapısıyla hücreleri korur, yaşlanmayı yavaşlatır ve bağışıklığı güçlendirir. Aromaterapi yoluyla stres ve gerginliği azaltarak rahatlama hissi verir. Saç köklerini güçlendirir, kepeği azaltır ve saç derisini temizler, yaraların iyileşmesini hızlandırır, enfeksiyon riskini düşürür. Ancak dikkatli kullanılmalıdır. Uzun süreli veya fazla kullanım böbreklere zarar verebilir. Bu yüzden seyreltilmiş şekilde ve uzman önerisiyle kullanılmalıdır. Saf olarak cilde sürülmemelidir. Tahrişe yol açabilir. İlk kullanım öncesi alerji testi yapılmalıdır. Hamilelikte ve emzirme döneminde kullanılmaz. Böbrek rahatsızlığı olanlar, tansiyon düşüklüğü yaşayanlar veya kan sulandırıcı ilaç kullananlar doktora danışmadan kullanmamalıdır. Saf ardıç yağı kesinlikle içilmemelidir. Bebeklerde, küçük çocuklarda ve hassas ciltlerde kullanımı uygun değildir.